saan nga kalayo, ug ang labi nga nasakitan nga ang Diyos lingkit-an sakit kami walay pulos ug dili mo kami tabangan. Walay kasakit kaguol ug walatian cross uban pang maul o ngamin tukong sayang landong sa gibati namo karon mauray ang ikapahulay ang inyong kaluoy ug tabang. Alaot kami ay Diyos nga matarong ay kasiga dilag nga mabaskog ay matinumanon nga kaluoy ay balatian buhi gihapon hustisya nga dili matapos anus ka napahulay ay kasakit nga gibati ula namo nangunaa ang lalagitaan kung gibati sa mga isip kung kulang tumana ang mga langit ano sa kabot ang adlaw. Kining tanan namong gibati tuman santos nga matarong kadili arang bayaran sa dirot ang among kasaypanan kaya wala kami unta makasala kaya wala kami lalauman. Amahan igsuon og mga abyan ha ina ang mga kaluoy gitabangan ang dili kaubanan og kami pagaling kalimtan inyo na kami nga limusan bisan sa pagampo lamang. Anak namo nga mabudhion walay buhat kundi kalipay lakaw pagdayan-dayan samo simot og kabudlay sulngang amahan na mo gisakit tong aragba kami ninyo kaluoyan. Kaha kanimo dili mo gibana katungdanan ninyo justisya kay dili nyo gituman ang tugon tungod sa katakan ug kawang pagmata og kumita ka bayri sa buhat ug kaluoy. Mga igsuon namo kang Hesukristo pataling hugi kining binako kay arang kun tuyoon ninyo gawason kami ning klabuso sa misag mga pag-ampo nga inyo kanamong itabang. Ang labing mahal na sakripisyo sa anak sa Dios nga mahal maoy labing arang itabang pagawas ning kagul-anan ug ang mga balatukan sa mga santos arang gamito ninyo naman. Maria de los Dolores tungod sa makasakitan mga balatukan mga kapinan nganing sama-sama sa Dios may kulang ug ang kapin pangayuan yung itabang. Mga Kristiyanos o mga abyan pataling hugi ang mga pagtuaw biyaan ang sala ug magatuman aron dili kamo kasakitan tabang kalit pahulay ug donamo ang pagtuaw. Pamati makay salag man giluoyan tabangi kami pagimang loo. Audibi kusinisido sintimi Orimos trilong Diyos ang yan etelentor aminabos eskularong kitarong endursyam Quam semper octavirum, Pisoclico siya kinobes con 50, ibebet et regnat en sicula, siculorum. Amen. Pangadyon, tang sa kamahanamo, ubusa kang ka Maria Gloria Patri nga itong ipahinungot ka, o igadaig ka sa iyong anghel nga magbalantay, siyang sangay nga santo, sa mga santas ng tanang sa langit. Panabangi kami sa pag-ampo sa atong Ginoong Diyos tungod sa kalag ni Agido, nga pasayloon mo na siya sa mga sala, o padangaton ng iyang kalag sa paghimaya sa langit. Amen. Amahan namo, anak ka sa langit, o daygon ang imong ngalan, mabot ka namo ng ginarian, matuman ang imong mga pagbuti ni sa yuta, o ningon sa langit. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo manakan nimo bulahan ka sa mabay nga tanan bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Himaya samahan sa anak sa Diyos na Espiritu Santo alang sa makalag na tanan sa purgatorio ilabi na ang kalag ni Agido nga mituyo sa pag-ampo. Amahan namo nakasalangit pagdaygon ang mungalan, mabot ka namo ang ginharian matuman ang imong mga pagbuti ni sa yuta ug mayon sa langit.
Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoo man kanimo. Bulahan ka sa babaeng nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya, samahan sa anak sa Diyos ng Espiritu Santo. Magimaya, karay na, nahan ka sa kaluhod, kinabuhi, kinatambis, ikaw ang ilaw manamo. Magimaya ka, nagapanawag kami kanimong mahila manakila. Nagapanubaw kami, nagasumpo, nagahila, kimalog sa mga luha. Tanamo, kalangkol, tanamo, kanamo, kanangimo, mga tangang luloyon. O tapos, ang pinaboy din, ipagita ka namo. Ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus ay magho, ay maluluyon, ay matangis na Birhen Maria. Igapo mo kami santos, nganahan sa Diyos. Kira eleison, Kristo eleison, kira eleison, Kristo dunggak kami, Kristo kalam kamatian, amahan nga Diyos nga langit mo, anak sa Diyos manunobo sa kalibutan, Espiritu Santo nga Diyos, Santa nga tulo ka personas usara ka Diyos, Santa Maria, Santa nga inahan sa Diyos, Santa nga Birhen sa mga Birhen, inahan ni Kristo, inahan sa kalooy sa Diyos, inahan nga putli uyamo, inahan nga labing hingpi, inahan nga Birheng bugos, inahan nga sa sala ula mabuling, inahan nga hiligugmaon, inahan nga katingalahan, inahan nga magbubuhat, inahan nga manunobos, Birhen na puno sa kaligdo, Birhen nga kalahuron, Birhen nga dalay, Birhen nga makagama, Birhen nga mapuanguran, Birhen nga matinuman, salamin sa katarungan, lingkuranan sa kinaadlan, tuburan sa kalipayan, sudlanan sa espirituhan, sudlanan sa dakong dumod, sudlanan sa dakong pag-ampi, ulap ng katingatan, tori ni David, tori ni Tipos, balay na bulawan, arka sa pagsaan, ganghaan sa langit, bituon sa kadlaw, makaayo sa mga masakit, dalangpanan sa mga makasasala, magilipay sa mga nanagsunod, matinabangon sa mga Kristiyano, hari sa mga anghel, hari sa mga patriarkas, hari sa mga propeta, hari sa mga apostol, hari sa mga martir, hari sa mga konfesor, hari sa mga Birhen, hari sa mga santos nga tanan, hari sa mga yamot nga nobena, hari sa kalina, Cordero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, Cordero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, Cordero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, isuginlan ni Maria sa Diyos sa Ginoo, pag-ampo sa bosing panabang padamba kami Senyora Santos nganahan sa Diyos, nga di lang ta makawang kiniamong mga pag-ampo, hinunuap naligtan mo kami, ug lebrehon mo sa nakadautan santos nga bendihapon ug malipayon. Amen. Igampo mo kami santos nganahan sa Dios. Dongga sinog himuti kini kapos namo nga pag-angko. Itugyan mo Senyor mahal mo kabubuton ang kalag sa imong ulipon nga si Agido karon kay patay na siya ng bulag na ni kalibutan. Imo na siyang pasayloon tungo sa dili maisip ng mga kalor siya mga sala aron makapuyo kanimo magadayeg sa kinabuhidayon sa himaya nga walay katapusan. Amen. Santos nga Dios, Santos Santos Maria siya, Santos nga Dios, Santos tayo pasayloon siya, Santos nga Dios, Santos Santos tayo panainahan ang iyang sa langit. Amen. Ginunamo nga Dios, kalawatan ng Diyo nagkasunod sa purgatorio, kaluoyan mo kami nag-aampo tungod sa Kristo na ginanamo ang aming dito na paro. Maraming Diyos na sa mga sa pamilya sa Alabado Sagrado Corazón de Jesus, alabado Sagrado Santísima, alabado Sagrado Señor San José, pecadas por todos los siglos.
Gini. Mama. Oh. Sa ama ko ma.